ta hi pfuna ku ya emahlweni. Aleluya. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu. Ami amukela mfundhisi. Van'wanyani va ku hikwalaho ka yini mara hi lahlekeriwa hi varhandziwa va hina, ha ha va rhandza, va hi nyamalalela, va hi sukela, ha ha lava ku va vona ku ya emahlweni. Se nhlamulo i ku misava leyi hi hanyaka eka yona a yi swi koti ku hlayisa munhu 24 hours, a yi swi koti ku hlayisa munhu siku. Misava leyi hi hanyaka ka yona, ni hlayi Bibele kusukela le ka Geneza ni fika ka Hlavutelo, ni kuma ku ku hava munhu loyi a nga tshama a hanya siku ka misava leyi, ku hava munhu loyi a nga tshama a heta 24 hours ka misava leyi. Hi ndlela yihi, mfundhisi Mashava? Rito ra Xikwembu ri ri amahlweni ka Xikwembu, hayi mahlweni ka vanhu, amahlweni ka Xikwembu siku rin'we ri ringana na 1000 wa malembe, naswona 1000 wa malembe amahlweni ka Xikwembu swi ringana na siku rin'we. Se loko hi ta ku munhu u hanyi siku ka misava leyi, u fanele a va hanyi 1000 wa malembe hi metse wa Xikwembu. Loko hi ta ku munhu u hanyi 24 hours ka misava leyi, u fanele a hanya malembe ya 1000. Se 2000 wa malembe swi ringana na masiku mambirhi emahlweni ka Xikwembu. 5000 wa malembe swi ringana na 5 days. 7000 wa malembe swi ringana na vhiki emahlweni ka Xikwembu. Se loko hi langusini malembe lawa n'wina mi nga na wona na mina lawa ni nga na wona, hi ku hlayela ka Xikwembu swa endleka na minete mi nge se hanya hi metse wa Xikwembu. Se mhaka leyi a ni se chumayile, na ha xeweta vanhu. Amen. Se mhaka leyi hi yona yi endlaka ku varhandziwa va hina va hi lahlekela ha ha va rhandzi, hi nyamalaleriwa hi vatswari va hina, vo papa wa hina, vo kokwani wa hina, vo mhani wa hina, vana va hina, sweswi mi va vitanisaka swona va nga mi lahlekela. I ku misava leyi n'wina mi nga yi kandziya kwalano a yi swi koti ku mi hlayisa siku, a yi swi koti ku hlayisa munhu 24 hours. Se swi vula ku mhaka leyi i ku ninginisana aka lava va nga ri ku na Xikwembu, lava nga khongeriki, lava va nga tiviki Xikwembu, ku mi nga yengiwi hi leswi mi swi vonaka ka misava leyi yo mi xavelela hala na hala, mara a yi swi koti ku hlayisa munhu siku. Misava leyi nkarhi wa munhu wo hanya ka yona i wutsongo swinene. Aleluya. Lava ni nga ta hlaya hi vona laha Bibeleni va hanyini ka misava yeleyi ku fana na mina na n'wina, mara ho sala hi hlaya a va ha ri kona. Hinkwavo lava nga hanyetela la Bibele va tsaleteriwa va hundzini, a ku ri generation ya vona yi hundzini. Se mina n'wina ku tikuma ha ha ri kona i generation ya hina leyi, na yona generation leyi ta hundza ku ta generation yin'wanyana. Van'wani va ku Yesu musa a nga vuyi, mi tshama mi ku hi loyi, hi loyi, hi loyi wa vuya Yesu, mara a hi n'wi voni. Hayi, ku hlayela ka hina vanhu a hi ku hlayela ka Xikwembu. Loko ku ri ku swi teka vo 3000 wa malembe Yesu a tlhandlukile, kumbe 2000 and something years Yesu a tlhandlukile, swi vula ku hi rila swa ha yo teka masiku manharhu ntsena. Hi rilisiwa hi masiku manharhu a tlhandlukile la misaveni. Amen. Se a hi lehiseni timbilu, Yesu u ta vuya. Na tshemba ku hi kumi swin'wani, hi ku a hi ti vutisa ti why why to tala, ku why hi lahlekeriwa hi varhandziwa wa hina, why hi famberiwa hi lava, why swi va so. I ku misava leyi hanyaka ka yona a yi swi koti ku hlayisa munhu siku, a yi swi koti ku hlayisa munhu 24 hours misava leyi. Amen. Loko hi ta ku mi hanyi siku, vana ni mi hanyi 1000 wa malembe, ene mi nge mi hanyi 1000, hambi 100. Loko se mi ku 100 years a ma ha koti nchumu, se na chukela mo chetiyeni a ma ha ri twi no nyanganya, munyu mo nyanya ku chela a ma ha wu twi na wona, hi mhaka ya 100 ntsena. Ka ha xota vo 900 wa malembe ku hi ta ku mi hanyi siku ka misava leyi. I mhaka yo chavisa mayitwa, i mhaka yo chavisa leyi. Ni vulavula hi metse wa Xikwembu. Amen. Se van'wani va ku mfundhisi voice ya n'wina yi le hansi swinene, mi nga vileli, mi ta ni twa. Ni na voice yo xeweta vanhu na voice yo chumayela, se a ti fani. Na n'wana mi ta hlamala loko a no fika lana, minjhani a mi ta hlamala hi swona. Mara loko se ni ku ni huwelela ni ku ni chumayela, mi nge hlamali, mi ta swi tiva ku mfundhisi se va tlhevukerini ve le tirhweni. Amen. Hosi a yi mi pfuni, yi mi katekisa hi vito ra Yesu. Hina hi kota ku yima, hi nga yimanyana katsongo, hi yimbelela risimu leri nge Muchaveleri wa moya wanga. Amen. Muchaveleri wa moya wanga, yena museketeri wa moya wanga, museketeri ambexeteri museketeri wa moya wa moya wa yena haleluya, yena wa tiso yena muchumayeri wa moya wa moya wa Amen. Hi yena muchaveleri wa mimoya ya hina, loyi a nga tsandzeki hi nchumu, ku nga Xikwembu xa hina xa matimba. Amen. A hi pfuleni tibuku ta hina eka Tihosi chapter, Tihosi ta vumbirhi chapter 2, hi ta hlaya verse number 19, hi ta fika na yona eka verse 22. Amen. Mi yi khomini kwalano kumbe ni yi hlaya haleno? Ma ni pfumelela ku ni yi hlaya? A khensa swinene. Ni ta yi hlaya haleno hi Xitsonga. Tihosi ta vumbirhi chapter 2 verse number 19 ku fika aka 22. Yi ri, Elisha a tengisa mati ya xihlovo eYeriko. Endzhaku ka sweswo, vanhu va muti wa Yeriko va ta eka Elisha va ku ka yena, Vona, matshamelo ya muti lowu ma tsakisa, hilaha u swi vonaka hakona wena n'winyi wa hina. Kambe mati ya kona ma ni vuvabyi, ma vangela vavasati ku onhakeriwa. Elisha a lerisa a ku, Ndzi tiseleni kambyana lowuntshwa, mi chela munyu eka wona. Va n'wi tisela swona. Kava loko a rhelela a ya exihlobyeni, a ya xi chela munyu, a ku, Hosi Xikwembu xi vurisa sweswo, xi ri, Ndzi tengisile mati lawa. Ku sukela sweswi a ma nga ha vangi rifu hambi ku ri ku onhakeriwa ka vavasati. Kutani mati lawa ni namuntlha ma ha tengisile sweswo, hilaha Elixa a vuleke hakona. Mfundhisi, hi khongeleleni Xikwembu xi hi pfuna xi. Hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta, rito ri hlayiwile, vayingiseri va kona, mfundhisi va ha ta vulavula na ndyangu, na kereke, na maxaka, na vamakwavo. Moya lowo kwetsima, take control, hi lava ku vona wena u va kona. Rito ri hlayiwile, ku laveka wena u ri hlawutela. Hi lava ku huma hi hanyile eka minkarhi leyi ya ku hetelela. U Xikwembu xa ku vulavula hi munhu exikarhi ka vanhu. Pfunani va ndyangu, mi pfuna bava, mi pfuna hinkwavo lava nga khumbeka hi rifu leri, hi vito ra Yesu Kreste. Amen. Amen. Hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa. Ni endlela ku ni kota ku muvha muvhanyana. Aleluya. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa hi vito ra Yesu. Swipakisiwe swin'wana switulu leswi. A ni tivi ku loyi a fanele a tshama laha a fanele a tshama a langusana na mina na. Amen. Mara a hi swi tshikiseni sweswi. Amen. Laha hi nga hlaya kona hi twa rito ra Xikwembu ri vulavula na hina. Ni lava ku ya dyondzisa ehansi ka nhlokomhaka leyi nge siku rin'wana. A hi ngo siku rin'wana. Siku rin'wana. Swa endleka ni ri ku rileni namuntlha, mara ku na siku rin'wana. Loko hi ri karhi hi hanya aka vutomi lebyi, munhu un'wana na un'wana u na siku rin'wana ra yena. A swi hi xiyimo ku mi hlangani na yini evuton'wini kumbe mi tshikeleriwa hi yini, mara ku na siku rin'wana ra n'wina. Amen. Vanhu va le Yeriko a va ri na problem. Jeriko swi vula ku leswo nuhela. Jeriko swi vula ku leswo tsakisa. Swi tsakisa na laha tinhopfini ta n'wina. Mara a ku ri na probleme endhawini leyi le Jeriko. Problem ya kona leyi a yi ri kona i ku xihlovo a ku ri xin'we lexi a xi pfuna tiko hinkwaro. Ene xihlovo lexi a va fanele va kuma mati eka xona. A mi nga ta ya kun'wanyani, a mi boheka ku loko mi lava ku sweka mi ya ka mati walawaya. Loko mi lava ku hlantswa mi ya ka mati lawaya. Loko mi lava ku cheleta mi ya ka mati lawaya. Ha swi tiva leswi lavaka mati, swi tele leswi lavaka mati. Loko mi lava mati mo nwa a mi fanele mi ya ka laya. Se a ku ri xona xihlovo, mara tiko ra kona a ri akeki kahle, ri yimekile, ri tlhela ri saseka, mara xihlovo. Amen. Alleluia. Amen. Se hi yihi problem leyi a yi ri kona mfundhisi Mashava? Xihlovo lexi a xi ri kona a xi vanga probleme hi mhaka ya ku mati ma kona a ma vanga mavabyi evanhwini. Tiko a ri tshama ri ri ku vabyeni, ene a va swi tiva ku va vabyisiwa hi yini. Oh, yes. Hi mhaka ya mati ya xihlovo lexi. Naswona vamhani loko va languserini vana a va onhakeriwa hi mindzhwalo ya vona. Miscarriage a yi ri henhla ngopfu atikweni ra Jeriko. Se a ku ri bombo, a swi nga ha hlamarisi loko mi twa ku ka ximanimani va luzekeriwe hi xin'wanana. Hi mhaka ya ku mati lawa a ma nwiwa yi ri a ma endla ku na mindzhwalo yi onhaka. Amen. Se mi nga kota ku vona ku a ku nga beburiwi nchumu kwalano. Loko hi ya hi minkarhi ya namuntlha na revelation, swi vula ku na loko mi tiki business endzeni ka n'wina a ri fanele ri onhaka ri nge se sunguriwa. Amen. Na loko mi tiki mhaka ya dyondzo ndzeni ka n'wina ku mi lava ku dyondzeka, a swi fanele swi fika makumu, mi nga ha yi, mi nga ha dyondzeki, swi onhaka mi nge se za mi ya kule. Amen. Nchumu wun'wana na wun'wana lowu mi nga tika wona endzeni ka n'wina a wu fanele wu onhaka hi mati ya xihlovo xa le Jeriko. Amen. A ma nga heleli kwalaho ntsena, mati lawa a ma vanga na rifu evanhwini. Vanhu a va tshama va ri ku feni, se a swi nga ha hlamarise hi mhaka ya yini na xihlovo lexi nga kona. Loko ko va ku ri na vanhu va nga khomiwa hi vuvabyi bya corona Ivi mi twa ku vanhu lava a va ha ri kona a ma ha hlamali mi ri hayi i vuvabyi lebyiya byi nga va xanisa va za va hundza emisaveni. I xihlovo lexi nga kona sweswi misava hinkwayo lexi nge le ku karhateni. Why hi ta hi pele leswi? Ku na xihlovo lexi nge le ku karhateni lexi lavaka ku tshunguriwa. Handle ka swona a ku nga lunghi nchumu. Aleluya. Se na vanhu a va fa. Naswona loko mi byali misinya kumbe mi ri na masimu, loko mi cheleta hi mati ya kona a swi fa leswi mi swi cheletaka. A ku ri hava sinya a wu hanya. N'wina vo rhandza masimu a mi ta hlupheka ngopfu. Hi ku loko u byala misinya ya wena u cheleta swo fa hi mati lawa, ene a ku nga ri na man'wani mati, a ku fanele ku tirhisiwa mati lawa ya. Aleluya. Hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa. Se mi nga kota ku vona xiyimo xa le Jeriko ku a xi nga tsakisi. Xivutiso ni nge se nwelela ngopfu i ku kwalaha rixakeni ra ka n'wina a ku na xihlovo xi nge le ku karhateni na? Loko mi teka miehleketo mi tlhelela kaya laha hi ti ku chaveleleni la, mara swa endleka lomu hi humaka kona ku ri na xihlovo xi karhataka lembe na lembe. Ene a ku na kun'wana la mi nga tsutsumelaka kona hi ku hi xo xihlovo xexiya, mara ma swi vona ku laha ku le ku heriweni. Rito ra Xikwembu ri fika kun'wana ri ku hey, ku na swilo leswi swi nga dya vatswari va hina hinkwavo, swi dya na vokokwa wa hina, va hi siyeri swifuwo, mara leswi hi chavisaka se swi dyi na tihomu, swi dya timbuti, swi dya tinyimpfu, na hina ha ri hava. Se ko xota ku se swi dya na hina vana va kona. Se swi lava ku hi ya ka Xikwembu hi ya hi ya tumbela kona. Hi ku ku na swilo leswi swi nga dya vatswari le ndzhaku, swi dya vokokwa wa hina, swi dya na tihomu, ka ha ri hava na swivala, ka ha ri hava nchumu. Se laha ho fanela hi yima. Lexi i xihlovo lexi a xi karhata. Aleluya. Mi nga rivali nhlokomhaka ya hina yi ri yini siku rin'wana. Loko va kha va karhateka hi ndlela yeleyo, xiyimo xi nga ri kahle, kota ku ta humelela nandza wa Xikwembu. A mi tsaki namuntlha ku nga humelela nandza wa Xikwembu laha mutini ku a ta chavelela. Swa kala hi swona. Ko humelela nandza wa Xikwembu loyi a vitaniwa Elisha. Loko a humelela atikweni ra Jeriko, vanhu loko va langusa va ku mfundhisi loyi a hi nga n'wi luzi, ho fane hi yisa timhaka ta hina eka yena a ta kota ku hi pfuna. Se loko va ya eka yena ve ri hosi ya mino. Hambi mimi ni vitanisa ku yini a ni swi tivi. Phela hina vafundhisi hi vitaniwa hi tindlela to hambanahambana. Va ku hamba timfundhisi lava vo lala mani. Lava vo onda mi va tivi. Ene ni yo lala, ma swi twisisa. Se lava ve ri hosi ya hina, va hlonipha nandza wa Xikwembu. Va ku wa ri vona tiko lera Jeriko, wa wu vona muti lowa wa Jeriko wu sasekile ene wu yimekile. Langusa ndhawu ya kona, na loko u yi langusa ya koka na mahlo. Langusa ndhawu leyi ku yi saseke njhani, i ya xiyimo xa le henhla. Nchumu wun'wana na wun'wana loko u wu langusa wa tsakisa, loko u langusa hala wa tsakisa. Mara mfundhisi wo hi ku byela xihundla, u nga voni leswi swi nge le ku vonakeni swo tsakisa, u langusa swikandza swa vanhu u vona ingaku swi tsakile. Hey, ku na xihlovo la tikweni. Ku na xihlovo, xihlovo lexi mati ma kona ma vanga ti-problem, ma vanga mavabyi. Loko hi cheleta swilo swa kona swa fa, ma endla ku vavasati va onhakeriwa. A mo helela kwalaho mati ma xihlovo lexi ma vanga na rifu evanhwini. Se hi kombela ku pfuniwa kun'wana. Loko hi lava ku pfuniwa a hi suseni pride. Aleluya. Hi pfuniwa hi ya emahlweni. Ene loko mo lava ku pfuneka ngopfungopfu kerekeni, n'wi va tikereke a kerekeni mi nga yi mi ri na miehleketo ya pasi ku mi ni wa khale, a swi tirhi. Pasi a ri tirhi laha kerekeni. Munhu un'wana na un'wana loyi a nghenaka i xivumbiwa lexintshwa. Ene loko hi ri kerekeni hinkwerhu hi vana va Xikwembu. Loko mo ya mi khomi pasi mi nge pfumeki ni mi tlhandleka mavoko, hikuva van'wana ringana na vana va n'wina, van'wana ringana na vatukulu va n'wina, ivi mi luza ku horisiwa hi pasi. Loko mi endla sweswo mi ta ni nyanyisa loko mi pfa mi banyana mavoko. Se twanani va ku u nga voni leswi nga kona hi le ku rileni la tikweni, xiyimo a xi kahle, se hi kombela ku pfuniwa. Se Elisha a ku eka vona, tisani bawulu ya munyu. Swo endle ngo ya nyanyisa xiyimo. Munyu wu ya lava yini xihlobyeni? Ka mati lawa hi nwaka wona hi yo ya che munyu. A ku tisani bawulu ya munyu, ene ku nga vi bawulu nje, a ku ti bawulu ya nyuwana leyi nge se tshamaka yi tirha, mi chela munyu yi tala, mi ni nyika mi rhelela na yona le xihlobyeni. Ka xihlovo lexi mi rilaka hi xona, va teka bawulu va n'wi nyika na munyu, swi kota ku tshamiseka. Hi khensa loyi a ri na bawulu ya nyuwana, ivi a teka bawulu leya nyuwani a rhelela na yona kwele exihlobyeni. A fika a teka munyu luwa a chela xihlobyeni. Na tshemba vavanuna na vakhalabya va le tikweni a vo, hey, ya swilo leswi a va fundhisi, se munyu wu lava yini xihlobyeni? Bawulu hina hi rila hi mati lawa yo ya che munyu laya, ku humelela yini kwala? Mara twanani, u ri Xikwembu xi vurisa sweswo. Xikwembu lexi nga le henhla-henhla, leswaku mati lawa ma cinca namuntlha. Mati lawa ma ta nweka. Naswona mati lawa a ma nga ha vangi mavabyi evanhwini, a ma nga ha vangi ku onhakeriwa eka vamanana, naswona a ma nga ha vangi rifu. Rito ra Xikwembu ri ri loko a heta sweswo, mati ma cinca, ma sungula ku nweka, ma nga ha vangi rifu, ma nga ha vangi mavabyi, swilo swi kota ku tshamiseka. Aleluya. Rito ra Xikwembu ri ri na namuntlha xihlovo lexi xa ha ri kona. Aleluya. Se endhawini ya Jeriko va xi vitana ku i xihlovo xa muprofeta. Ka minkarhi yeleyi nge le ka yona namuntlha kunene va ha tirhisa mati ya xihlovo lexi. Hi kona lava popaku kona mati ma ya atikweni, vanhu va nwa wona. Namuntlha va le ku nweni ka mati ya xihlovo lexi hi nga hlaya hi xona. Hi xona lexi sapulayaku tiko ra Jeriko hi mati. Naswona xihlovo lexi hi kona va kumaku mati, kuma ma cheleta mapurasi ma vona. Se xi ntlandlamukini, xi kurini, xi hlayisiwini na namuntlha. Ve ri hi wona mati ma kahle ku tlula na mati laman'wanyana eka ndhawu liya. Pfuka Elisha a khongela, mati ma cinca. Se hi yihi mhaka leyi mi yi tisaka mfundhisi Mashava mi nge se famba? Mi nga lehisi hikuva vanhu va zonda loko u lehisa kosini. Mhaka leyi ni yi tisaka i ku vutomi bya munhu byi na siku rin'wana. Va rilile masiku lava nga ma rila atikweni ra Jeriko, mara siku rin'wana nandza wa Xikwembu a humelela, xiyimo xi cinca, na n'wina swi ta cinca siku rin'wana. Ni ri siku rin'wana swi ta cinca. Mi ta suriwa mihloti siku rin'wana. Mi ta chaveleriwa siku rin'wana. Va mi hleka kwala tikweni, va ku u hlongoriwe na hi nuna, a swi le ku fambeni. Siku rin'wana mi hlangana na nuna un'wana, a mi teka a tlhela a mi catisa, a mi mbarisa na ringi, mi rivala maxangu. Vutomi lebyi na siku rin'wana. Haleluya. Loko mi humelela mindyangwini, mi ku ndhawini, va tumbela va ku u ta ku kombeleni, hikuva mi tiva mi ri lowo kombela ngopfu emugangeni, hikuva mi na swa n'wina. Kasi siku rin'wana vana va n'wina va ta dyondzeka, va vuya va mi susa vusiwana. Vutomi lebyi na siku rin'wana. Hi nga kholeli lava nga ri ku na swa vona, hi ku ku na siku rin'wana. Aleluya. Hi nga kholeli lava fambaka hi milenge namuntlha, hi ku ku na siku rin'wana. Hey, hi ri vutomi lebyi na siku rin'wana. A hi languseni lava a va ri na mali le ndzhaku, swi hundzulukile. Lava a va ri na mali va ha ri hava, lava a va ri hava se va na yona. Hey, vutomi lebyi byi na siku rin'wana. Ya. A hi ngo siku rin'wana. Byela la mi nge le kusuhi na vona mi ku, hey, vutomi byi na siku rin'wana. Haleluya. Matiko lawa a ma aki kusuhi na Jeriko, a va tiva ku ha Jeriko ni nge rhurheli ni ya tshama kona, hi ku na mati ma kona a ma kahle matiko leriya, kasi ku na siku rin'wana. Va ka hina xiyimo xi ta cinca, xi cinca na le ka generation leyi ha taka hikwalaho ka n'wina. Xi ya cinca la ka n'wina, swi tshamiseka, swi tshamiseka na le ka vana va n'wina, swi tshamiseka na le ka vatukulu va n'wina, swi tshamiseka na le ka switukulu-nduwa, hi ku vutomi bya munhu byi na siku rin'wana. Tlhela mi va langusa valava. Mi ngo leswi mi ni vonisaka swona siku rin'wana a mi nga ni vonisi swona. Leswi mi ni vonisaka swona siku rin'wana. Mi ngo ku na siku rin'wana. Va byele mi ku fridge yi duma na xigubu xa mati sweswi mara siku rin'wana. Enge na yi vona fridge siku rin'wana yi ta tsandzeka no duma hi xixevo yi ku hi yi ku yi tsandzeka ku ri na swixevo swa tixakaxaka. Hey, vutomi byi na siku rin'wana. Vutomi lebyi na siku rin'wana. Va ka va huma va ya tirhweni n'wi misala kaya, va huma va ya tirhweni vanhu n'wina misala kaya, va ka va mi vulavula ku biha, va ku no tirha a nga tirhi, siku rin'wana ku nghena khona. Va ku ha ku lava tirhweni, tana u ta sungula tirho. Alleluia. Va ku u na yini mi vula sweswi mi kota ku swo va ku ene hi lava wena, ivi mi ya nghena mi sungula ku tirha. Vutomi byi na siku rin'wanyana. Swilo a swi heleli kona kwalano, ku na siku rin'wanyana va ka hina. Swa endleka mi tshama mi ri ndzeni ka ti-probleme, mi tshama mi ri ndzeni ka ku tshikeleleka, mara siku rin'wana swi ta tshamiseka. Siku rin'wana ti-probleme teto ti ta solveka. Vutomi byi na siku rin'wana. Siku rin'wana nandza wa Xikwembu a humelela Jeriko, xiyimo xi cinca hi mhaka ya ku a ku ri na siku rin'wana. Siku rin'wana. A hi ngo siku rin'wana. Siku rin'wana. Alleluia. Munhu un'wana na un'wana la u na siku rin'wana ra yena. Alleluia. Siku rin'wana. Siku rin'wana. Ni ri ku na siku rin'wanyana. Sweswi aka rixaka ra ka n'wina va tiva ngopfu i rixaka leri ra ka n'wina vanhu va ko va tshama va ri jele. Kasi ku na siku rin'wana Xikwembu xi nga ta hundzuluxa xiyimo, swilo swi kota ku tshamiseka. Tiko ri tata ri ta pfuneka ka n'wina. Ku njhani a ni swi tivi. Ma tiva mhani un'wanyani siku rin'wana a loveriwa hi nuna. Loko a loveriwe hi nuna a sungula ku rila. Mara lexi a xi n'wi rilisa ngopfu i ku nuna u lovi a siya swikweleti. Ene valondi va swikweleti se va ta va ta londa mhani loyi. Va ku loko u nga yi hakeli hi teka vana va wena va ya va mahlonga, u ta sala u ri wexe kwa mutini. Va hakela swikweleti swa tata wa wena. Kasi ku na siku rin'wana. Ay. Siku rin'wana Elisha loyi hi vulavulaka hi yena a humelela kwalaha mutini. Loko a ka hundza hi xitarati, mhani loyi a ku yo nandza wa hosi, ku na probleme la kaya. Wa swi tiva ku nuna wa mina a ri mudyondzisiwa wa wena lowo tshembeka, mara u fi a siya swikweleti la kaya. Se valondi va swikweleti va ta ku londeni, ve ri va ta teka na vana va famba na vona hi ku a hi na swo hakela. Kasi i siku rin'wana ra yena mhani loyi ra ku cinca xiyimo. Nandza wa hosi a ku u na yini endlwini ya wena? Alleluia. A ku ni na swifudyani nyana. Swi na nkoka ku loko mi xavi xixevo xa ticondo, loko ti hela mi fanele mi siya rin'we ri frijini, ri duma na fridge. Ku loko mi khongela mi khongela mi ku mi komba Xikwembu ku Xikwembu ku yo sala ricondo rin'we ntsena. Multiply. Loko mi ri na tihlampfu letiya hi tihlampfu ta yini mi ti vitana yini tihlampfu letiya mi ti xavaka hi maphakiti? Tihlampfu letiya yini mi ri yini mi ti vitana njhani? Makarapawu. A mi dyi hinkwato swa yini? Mi dya tin'wani ku sala yin'we ku yi duma na fridge. Se loko mi jika mi pfula fridge mi ku Xikwembu ko va na hlampfi yin'we ntsena. Andzisa hosi wena wo endla masingita hi leyi hlampfi. Se loko ku ri hava nchumu xi ta endla masingita henhla ka yini? Nandza wa Xikwembu u ri xirilo xa wena na xi twa, mara u na yini ndlwini? Se a ku a ni na nchumu mara ku na swifudyani nyana swi nga kona swi nga sala nyana. A ku aha, swifudyani sweswo swi ta tirha. Famba ka vaakelani, vutomi lebyi byi na siku rin'wana. Famba ka vaakelani u ya u ya lompetela timpita, u nghena ndlwini ya wena na vana va wena kwalano. Eka mpita yin'wana na yin'wana byeta swifudyani sweswo. Loko a teka swifudyani leswiya a byeta, nandza wa Xikwembu a nga ngheni laha mutini. Ma ta ku why a nga ngheni? Va nga ta ku mhani luya u loveriwe hi nuna, se n'wanuna luya u ya teka n'wansati luya. Se u yima xitaratini a ku a ni ngheni mutini wa vanhu. U vulavula o lerisa a ri xitaratini. Loko va nghena ndlwini va tipfalela na vanhu, loko a teka mafurha lawa loko a byetanyana mbiteni, mbita yo tala hi mafurha. Loko a byeta ka yin'wana yo tala. A byeta ka yin'wana yo tala. Loko a ku ka n'wana tisa yin'wana a ku se ti helerile. Lero loko a ko va na to tala timbita a ti to va ti tele na tona ku ri karhi ku byetiwa. Se a huma a kuma ku nandza wa ha yimile exitaratini. A ku hayi se ni swi voni swi tirhini timbita ti tele lesi a ku aha. Famba xavisa mafurha walawo. Mali ya kona u hakela swikweleti. Lawa man'wani ma nga ta sala xavisa u hanyisa wena na vana va wena. Bye bye mhani se na hita. A ti hundzela. Haleluya. Hey vutomi lebyi byi na siku rin'wana. Kumbe mhani loyi a nga ha langusi ku n'wanuna lowu a nga vha ni hlayisa xikan'we kasi hayi o ti hundzela. Va byele kwalamu ku o ti hundzela n'wanuna wa vanhu a hlayiseni. Amen. Se emutini lowu ku vhe ku sungula khampani ya ku xavisa mafurha. Tiko hinkwaro loko ri lava mafurha yo chela xixeveni a va ta va ta xava ka mhani luya. Timbita ti tele. Aleluya. Se swi vula ku na ku hanyisana na vamakhelwani swi kahle hi ku timbita leti a nga ti lomba a ti lomba ka vaakelani. Loko a nga hanyisani na vaakelani a ta tikuma kwihi? Vutomi byi na siku rin'wana. Mhani loyi a va a tshunxekile. Aleluya. A hi ngo siku rin'wana. Siku rin'wana. A hi ngo siku rin'wana. Siku rin'wana. A hi ngo vutomi lebyi byi na siku rin'wana. Vutomi lebyi na siku rin'wana. Amen. Amen. Loko na ha ya ku heteni mhani un'wana yena a ku ri minkarhi ya dyandza ku humelela nandza wa Xikwembu Eliya. A ka rhotelanyana swihunyana. Se u ri eka yena ni kombela ku u nikela mati mo nwa wena manana. Aleluya. Loko a ha ya ku keni ka mati a ku ho ni kombela ku ni swekelanyana na swivuswana. Se mhani luya a hundzuluka a swi vona ku la ka mugayo laha se ku ta tika la. Mati ni nga n'wi nyika mara xivuswana. Se a ku no a ku na nchumu. Loko u ni vona ni ku ni rhotela swihunyana la i mugayo wo hetisela swimapani a swi tati na xandla. Hi lava ku sweka mina na n'wana wa mina hi dya hi fa. Sa va amukerile. A ku mugayo lowu nga sala ho lava ku sweka hi dya hi fa na n'wana. Se nandza wa Xikwembu a ku na ku twa rhanga u swekela mina swo endle nge ku khutuziwa un'wana la. Se loko mhani loyi a langusa a vona dyinuna dya malevhu a langusa n'wana a ku ni sweka swakudya ni rhanga ni nyika n'wanuna loyi n'wana a nga ri ku dyeni ka nchumu la inge ku ta va na probleme la. Mara va mhani hikuva na timbilu ta ku olova ta ku hatla va amukela swilo. That's why mi kuma ku loko ko ta nyana swin'wana la kumbe ku ta mfundhisi lowo loko a ku i voko va ku hurr a ku i va ku hurr u ta kuma vo mhani va tsutsumi va ya tala kwini va lava sweswiya. Amen. A va mhani va tala a va n'wina ma olova kasi why mi olova ngopfu na? Aleluya. A vo mhani va olovo. Loko humele munhu a khomi na swiribyana swa le lwandle a ku loko ni ku hoxa non'weni wo mita wa hola u nga kuma vo mhani va forini ku fola na ti-mistress. Va lavo dyondzeka. Se mhani loyi a ku ku yo salanyana swimapani. Se a ku rhanga u swekela mina. Mhani luya a pfumela sweka a nyika n'wanuna wa Xikwembu a dya. Loko a heta ku dya a ku mugayo a wu nga ha heli leyi u nga wu teka kona. Wu ta pfelela dyambu ri dyandza ri za ri hela. Loko a ya loyi a kuma ku bakiti ri tele hi mugayo. Loko va sweka wu endle ngo wa hela wun'wana wa pfelela. Ni khongela ku swin'wana swi pfelela vuton'wini bya n'wina. Ya ya. Ntsako a wu pfeleli, ku horisiwa a ku pfeleli, leswinene a swi pfeleli. Ni vulavula ku pfelela ka leswinene evuton'wini bya n'wina. Valala va rhendzerini a ku pfeleli swin'wana. Hi vito ra Yesu hi ri swa pfelela leswinene. Amen. Hi ri swa pfelela. Hi ri swa pfelela. Se mugayo wu pfelela. Mhani loyi a swi vona ku xi kasi vutomi byi tani. Byi na siku rin'wana. Vutomi byi na siku rin'wana. Se mhani loyi hi yena a ri nghozini hi ku n'wanuna loyi wa muprofeta u tshame ku ringana malembe manharhu. Se mhani loyi hi yena a fanele a tseleka mati. Vo mhani ku tsaka loko ni vulavula leswi. Mhani loyi hi yena a fanele a tseleka mati a tselekela nandza wa Xikwembu. Mara rito ra Xikwembu ri ri eka 3 years liya n'wanuna loyi a nga n'wi gangisangi mhani luya. Vo papa a mi fanele mi nga vekangi mambirhi manharhu. Mi ku mi tshama na n'wansati loyi a nga ri ku na nuna a ka a mi swekela a mi tselekela na mati yo hlamba. Ha. Mara yi ri a nga vuli nchumu. Mhani loyi a za a confessa hi ku a yo yimela a ni vo mhani va khale a va yimelile swa swa ku ku ta rhanga wan'wanuna a gandha hi marito ivi ni pfumela. Ha sweswi a va ha gandhiwi va sweswi vo vulavula hi voxe va ta swi hlwela swa sweswi a vo ti vulavulela hi voxe. Se mhani loyi a kuma ku n'wanuna loyi a nga n'wi vulavurisi. Swi za swi tsariwa na le Bibeleni mhani loyi a vula hi nomo wa yena a ku hakunene se na swi vona ku loyi ni swi vonini ene ni se na swi twisisa ku loyi i nandza wa Xikwembu. Hina van'wani va ta hi vula rini ku hakunene loyi i nandza wa Xikwembu? Va ri yini vo Petro na vo Johani loko va kuma xilema lexi a xi tshami xi ku xi kombela? Va ri silivhere na nsuku hi hava, mara hi langutisi ematihlweni. Leswi hi nga na swona hi leswi hi nga ta ku nyika swona. Hi vito ra Yesu tlakuka u famba. Ivi a kota ku tlakuka a ololoka. N'wina mahanyelo ma n'wina mi nga va byela vanhu ku va mi langusa matihlweni. Mi nga va byela vanhu ku look at me. Langusani hanyelo ra mina mi landzela rona. Va languseni kwalano mi ku va nga mi landzela vanhu kwalaha kerekeni mahanyelo ma n'wina na. Mara lava ve ri hi langutise, hi langutisi. Hi langutisi amahlweni. Langutisa fambelo ra hina. Hi langutisi dyondza ka hina. Mali hi hava, mara hi na vito ra Yesu. Hi ta ku nyika rona. Hi vito ra Yesu tlakuka u famba. Yi ri munhu loyi a sungula ku tlulatlula. A sungula ku tlulatlula. Swilo swi kota ku tshamiseka. Vutomi byi na siku rin'wana. Ene loko ri za ri fika ri cinca xiyimo. Yi ri Bartamiya a tshamile endhawini ya kwalaha Jeriko. Jeriko leyi hi dyondzisaka hi yona. Yesu a ri karhi a hundza hi le Jeriko. Se a swi twa ku i mani loyi a hundzaka? Va ku i Yesu n'wana Davhida. A ri bofu a nga voni. A sungula ku huwelela a ku Yesu n'wana Davhida ni tweli vusiwana. Va n'wi miyeta va ku miyela u rhasela hosi ya hina. Kasi i siku rin'wana ra yena ri nga fika ra ku a kota ku pfuneka. A ni swi tivi ku mufambi madokodela mangani xiyimo xi nga cinci. Mara ni teli ku vula ku siku rin'wana mi ta hola. Amen. Yesu loko a ku n'wi vitaneni a ta haleni. Loko a ya Yesu u ri u lava ni ku endlela yini? A ku a ndzi tlhele ndzi vona nakambe. Yesu a ku vona. Bartamiya a pfuleka matihlo. A ri fikile siku rin'wana ra yena aka vutomi bya yena. Na le ka n'wina ri ta fika. A swi zi swi lava ku mi ya tin'angeni. Ri le ku teni. Mi nga yi mi ya heta mali. Ri le ku teni siku. Mi nga zi mi ya rhwala swilo leswi swin'wana swi nga ta mi chavisa na kwalaha ndlwini. Swin'wana mi swi boha swi hefemula na lomu swisutini lomu. Mi twa xilo xi ku swi kwa xisutini. Hey, ku na siku rin'wana mi ta pfuneka. Siku rin'wana ri le ku teni. Rito ra Xikwembu ri yini? Ku tiyile swilo swinharhu ntsena. Ku nga yini? Aha. Aha. Haleluya. Ku pfumela. Na ku langutela. Na rirhandzu. Lexikulu. Haleluya. Mara a ku lexikulu hinkwaswo i rirhandzu. Se mhaka leyi ni yi tisaka i ku a hi hanyeni hi ri na ku langutela evuton'wini bya hina. Ku siku rin'wana swin'wana swi ta endleka. Hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa. Ni dyondzisa a xikhongelweni xa le kosini. Ha loko a mi yo ni kuma kerekeni ha a ti ta vuya ngopfu. Se hi va hi ku yi langusa na nkarhi wa xikhongelo. Mara mhaka yi kuleni a ni yi tisa ka vandyangu i ku ku na siku rin'wana. Haleluya. Leri mi nga ta swi twa mimoya ya n'wina yi tshamiseka mi ku Xikwembu ha ku khensa. A hi ku hi ta fisa sweswi endyangwini lowu kasi swilo swi ta cinca. A hi ku hi ta tshamisa sweswi hi ri ku rileni kasi swilo swi ta cinca. Hi ku vutomi bya munhu byi na siku rin'wana. Vutomi bya munhu byi na yini? Swa endleka sweswi va nga ndhawuti vo hundza ingi vo hundza swilo swi ngo ti tshamela. Ku ta ba karhi lava nga ta mindhawuta ko tala. Hi ku siku rin'wanyana swi ta tshamiseka. Siku rin'wana n'wi va ta mi vitana ku hi n'wina Mrs Mani Mani, hi n'wina Mr Mani Mani. Ku na siku rin'wana lava nga ta ta va ta ti vula vuxaka ku hi mina n'wana wa hahani wa khazi wa malume wa kokwani wa sivarha wa wena. Va ka va zama ku tlokelela vuxaka hi mhaka ya ku vona ku se swi tshamisekile evuton'wini bya n'wina. A hi pfalele mahlweni khongela. Xikwembu lexi hanyaka na khongela hi vito ra matimba ra Yesu. Matimba, tintswalo, rirhandzu a swi teki ndhawu. Hi lava vana va wena va endle hi tintswalo, va ndyangu hi lava va pfuni, u va tiyisa, u va endla hi tintswalo, va va ni ku twisisa ku vutomi byi na siku rin'wana. Na khongela hosi ya matimba, wena u nga cinca mati ya xihlovo xa le Jeriko na mati ya xihlovo xa la ndyangwini lowu, lawa ma nga nwekiki eka vhiki leri, wa swi kota ku ma cinca. Na khongela a va chaveleleki emimoyeni ya vona, etimbilwini ta vona, lava vabyaka horisa mimiri ya vona hi vito ra matimba ra Yesu. Wena Xikwembu u na matimba, u lulamile, u kwetsimile, a wu se tshama u hi khomisa tingana. Ha ku tshemba namuntlha ni mundzuku ni laha ku nga heriki, hi vito ra Yesu, amen. Siku rin'wana.